Himas rehasan duang delivery rider kan sarong courier service company. Makalis na porbaran subot na idulag ang sarong sakong parcel. Alas 5:25 nin aga kasudma. Sa Zone 3 Barangay Santa Rosa del Norte, Pasakaw, Camarines Sur. Binisto ni Police Major Alan Lopez, ang acting chief of police kang Pasakaw Municipal Police Station ang mga sospek na sarong 34 anyos na lalaki kang Barangay Kitang asin 38 anyos na lalaki kang Barangay San Cirillo parehong Banwaan. Sigun sa hepe, tulos na naipabot sa karamanindaan insidente, makalis na maaktuan kang manager kang courier service company ang mga sospek, napiglunad sa sarong e-bike ang sarong sako nin mga parcel, na nakatalan man kutang i-deliver ka nasambit na aldaw. 25 ma'am, nung makita niya na dala-dala ng dalawang personnel niya yung isang sako ng mga parcel. Siyempre, hindi pa naman oras ng delivery. At siya mismo, hinold niya na yung tao, tapos tumawag na lang dito sa station. Napag-araman man kang PNP na mayong gwardya ang kumpanya. Palaging paalala natin, lalo sa mga may-ari, na ang pinakalabis dyan unang-una, mag-install sila ng mga siguro hidden camera, CCTV cameras, para at least, kasi ito ma'am, kung hindi ito nakita ng manager nila mismo, malamang nakalasot to, di mahihirapan tayo mag-imbestiga. Sa presente, nasa kustudiya na kanotoridad ang mga sospek, asinahampang sa kasong qualified theft. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.